Ia, viia le Atua i lenei itula afiafi. Amen. Faafetai foi i le Atua i lana faamalologa, aemaise foi lana taitaiga. Ia mafai foi ona tatou feiloai fiafia i luga o galugalu o peau o le ea, ia ona o le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, ia i lana polokalame o le Laoai a le Tupu, ia e pei ona i ai lenei itula afiafi. Ae le i amataina la le tatou polokalame, e le a tuuina atu ma le faaaloalo i le uso aoao ia Iosua, ia po o Soalo foi, ia na te taitaiina i tatou se tatalo, amata ai lea o le tatou faasoa. Faamolemole Soalo. Viia lou suafa le Atua o Aperamo, o Isaako ma Iakopo. Aleluia. Momoli atu le agaga faafetai tele ma le faamalo i lau tausiga ma lau puipuiga i lenei aso. Mai le taeao seia oo ina oo mai lenei tauafiafi le Atua, e le o mavae lau tausiga. Ui foi le Atua ina va mamao ala matou te uia, ia ae pii atia i ala o lo o matou i ai i le lalolagi lenei o lou finagalo lava. Matou te le iloa, a ua loa ona e silafia mea uma. Faafetai le Atua, faafetai lou agalelei. Mea uma lava le Atua sa matou i ai i le malamalama, aemaise o le matou fafo ma le matou fale, fanau sa i aoga, lau fanau i galuega ma feau o lavasiga eseese o le tagata malana i lenei aso. Faafetai tele le Atua. E i ai foi le Atua le faatini o lenei auaunaga i lenei foi afiafi. Sauni foi le Atua e laulauina atu lau upu, faasoa lou finagalo i le laoai a le Tupu e i ai le polokalama o lenei po. Ma faaiumea atu foi le Atua i lenei afiafi e ala i au afioga amata o lenei vaiaso. Talo i lau faauuga Agaga Paia, ia alu ma le mana lau upu. Lava ina ma faagaganaina, ia ae momoli le mana o lou Agaga Paia lau upu, ia ai o finagalo o so o se tagata o e faalogologo. Agalelei mai le Atua tapena ma saunia i matou uma, palata le aso e te afio mai ai i le lalolagi. A o le aso foi e te valaau ai i le soifua ma le ola o le tagata. Faamanuia mai le Atua a uma ona faia lenei galuega i lenei afiafi, tumau lava le faatauvaa i le tagata, ae foi i lou viiga i lou suafa Iesu. Amene. Amen. Ia, viia le Atua i lenei itula afiafi. I le suafa manumalo Iesu Keriso, ia ma te ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa i lau faafofogaaga i lenei afiafi. Ia, mai ai ou mauga maualuluga seia oo i ona iu. E le faagaloina le paia ma le maualuga o le lau o le talalelei i ona tulaga faalupelupeina. Faatalofa atu foi i aumea mamae ia po o paaga o lenei auaunaga, ia fe lava se mea o lenei tuluiga, nei lalolagi o e maua mai ai lenei auaunaga, ia faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo Iesu Keriso. Faatalofa atu foi le CEO o lenei po o le faatonu o lenei auaunaga Global Kingdom TV Channel, ia le susuga i le faafeagaiga ia Mike Pureta ma le faletua ia Sarah ma le nofoalo, ia aemaise ia auauna ma faletua, ia paia maualuga o le aufaigaluega o uso ma tuafafine, ia o lo o matou galulue faatasi i luga o lenei auaunaga, aemaise foi nai a matou sponsors, ia o lo o matou nutimea faatasi, ia aua lava lenei auaunaga mo ia ma lona Malo. Faapitoa le faatalofa i le susuga i le faafeagaiga, ia po o le faatamā, le susuga i le faafeagaiga ia Paulo Mikaele, ia o le faatamā o le LCTV i Samoa, ia e pei ona i ai foi lenei afiafi, aemaise foi o lo o faasalalauina i luga o le TV 10 i Samoa, viia le Atua, maualuga le viiga o le Atua, ia o avanoa lelei ma le matagofie, ia o saunia ma tapenaina, ia aua e avea lava i tatou e fai ma vae ma lima o lona finagalo, ina ia tatou faia lona finagalo i le lalolagi, ia e pei ona faia i le lagi. Viia ai le Atua, malo foi le soifua, malo le lagi mama i le pulega, viia le Alii avanoa lelei, ia tumau pea ia te ia lona viiga. Faatalofa atu foi i nai tapuaiga, nai faafeagaiga ma faletua. Ekalesia pei ona auauna ai, ia maualuga lava le viiga o le Alii. Amen. Amen. Faatalofa atu foi lau susuga i le Alii Aoao Soalo, malo le soifua, malo le lagi mama. Ia o viia foi le Atua ua tatou e feiloai fiafia. Ia le Atua. Ia fai taua e fai ma faaiu o le polokalame a le Global Kingdom TV Channel nei i lenei aso. Viia le Alii, malo le soifua. Masalo lea ua maea ona e faatulima le paia ma le mamalu o le atunuu. Aleluia. Faafofogaaga ia aemaise foi o auauna a le Atua ma faletua. Ia malo viia le Atua. Tonu foi lenei polokalama e pei lava o lea e ta te faaiu faaiu foi le fua o le afiafi. Faatini le fua o lenei afiafi. E ala i le upu a le Atua o le laoai o le tupu. Ia. Manaia foi lenei, ia ua pei foi o le afiafi la le lea foi ua sauni le laoai a le fanau. Ia faapotopoto foi aiga, ia le tama ma le tinā, ia o le fanau, ia o le ata lava lea. Ioe. Tatou vaai atu i se aiga e mautu ma maopoopo lelei. Ia pei o luga o le laoai e tele ai tala ma upu a Ioe. A le aiga e fai ai ina, luga o le laoai. Ia, viia le Atua. Viia le Alii. Amen. Manaia le tau Wellington i le laumua. A Soala. Manaia tele lenei aso. Ioe, viia le Alii lana pule faasoasoa mai ia te i tatou. Ia. Ia, e pei ona i ai foi lenei afiafi Samoa. Viia lava le Atua. Faafetai i le Atua i ana faamanuiaga, lana faamalologa foi o le tou soifua ma si o tatou ola. Amen. Ia, ua tatou oo mai foi i le aso lona tolu. Ia, o le masina lona 11 o lenei tausaga. Ia, viia le Alii, toeitiiti lava tau le tatou sa. Toeitiiti lava tatou. Aleluia. Ia, o le tatou faasoa i lenei itula afiafi, ia, auala i le polokalame a le Laoai a le Tupu Soala. Ua talu fou e ta e saofai i le laoai lea. A. O lo tatou faasolosolo lava i le tatou tusi a le perofeta o Hosea. O ia foi le tama o le uiga o lona igoa o le faaola. A. O le Atua e faaola. Ioe, a leai se faaola ia te i tatou e ailoga e taunuu le tatou sa i le faaiuga o lenei tausaga. A. Ae faafetai o lo o tatou malaga ma le faaola. A sou foi le sami, ia, leaga i isi taimi ua fai o le tatou poto ma le tatou iloa, ia ona faamoe lava lea o le faaola ae fai le tatou iloa. Ae faafetai i le Alii e fafagu atu lava ma a tulai mai ma faapena ona taofia i matagi vale o le olaga. E taoto lelei ai le aupeau. Ia. Ia pe a tulai le alii faaola. Oi, ioe. Aua ne i le fanua le faaola, e maleifua mai lava. Fafagu. Se taimi lava e maleifua mai lava. Fafagu ai. Ioe, fafagu ai ina ua oo mai puapuaga. Aleluia. Tapa loa tulia i te tae pei o le upu a. Le faaola i lana fesoasoani. O le tatou mataupu la o le Osea le 8, tatou tusi faitau. Ia, lona fuaiupu muamua e 14. Ia, leaga e manaomia lou siufofoga Soalo e te fofogaina ai le upu a le Alii. Ia, i le mataupu, i le fuaiupu muamua o le fuaiupu e 7, e fai ma tatou tusi faitau. Ia, ae fia faaaogaina le tatou tusi atoa. Ia le alii. Ae faitau ia na o le fuaiupu muamua o le fuaiupu e 7 e fai ma tatou tusi faitau faamolemole Soalo. Ia le Atua. Ia, faafofoga maia i le faitauina o le upu a le Atua i lenei afiafi. Ia e ili le pu, sau o ia e pei o se aeto i le aiga, i le aiga o Ieova. Auā ua latou soli lau feagaiga, ma ua latou fouvale i lau tulafono. E alalaga i latou ia te au, lo matou Atua e, o Isaraelu i matou, ua matou iloa oe. Ua lafoaina i Isaraelu le mea lelei, e tuliloaina o ia e le ua ita ia te ia. Ua latou tofia tupu ae le mai ia te au. Ua latou tofia alii ae le iloa e au. O latou ario ma o latou auro ua latou fai ai tupua mo i latou, ina ia faaumatia ai i latou. Samaria e, ua lafoaina oe e lau tamai povi. Ua tupu lou ita ia te i latou, pe latou te lē mafai seia afea ona mamā. Auā mai iā Isaraelu lava ia. Na faia o ia e le tufuga, e le o le Atua lava ia. O le mea lea e nuti liliʻiina ai le tamaʻi povi o Samaria. Na latou luluina le matagi. O le mea lea latou te selesele mai ai le afā. Ua leai sona tino. E le tupu le saito, se saito i le fuga, ae afai e fua, e ʻaina e tagata ese. Faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o lana afioga. Ia, foi pea ma tumau ia te ia lona viiga e faavavau. Amen. Praise the Lord. Ua mavae atu le mataupu e 4 agai i le fuaiupu e 7, o le mataupu e 7 Soalo. Sa talanoa ai le ia le perofeta. O le upu o le Atua e logologo puialii ai le nuu. Ina ia foi mai i le Atua i le agaga i le Salamo, ia, le agaga ma le Salamo. E tusa e leai se Salamo. Uma lelei lava ia 4, 5, 6, 7. O le taugafiafia lea o le nuu e fai le agasala. Taugafiafia lea e ifo i tupua. A o le mataupu lea e 8 agai i le mataupu e 10, ia, e tusa o lea la a fai le faasalaga, e la a fai le faamasinoga a le Atua. E pei ona i ai lea foi ia, le tatou autū po o le tatou faasoa i lenei afiafi. O le tuluiga o le fiafia, e te maua ai le faanoanoa. O lo o talanoa i le tulaga lea ua oo i ai le nuu o le Atua, Isaraelu ma Efaraima. E pei foi ona ou taua, o Efaraima ai totonu o Isaraelu. E lavea Efaraima i ituaiga nei e 10 lea e taua faatasi o Isaraelu. Ae ona o Efaraima o le ituaiga e sili ona toatele, ia e pei o lea e faapena ona toe taua mai ai Efaraima, ae o le mea e tasi. E pei la ona i ai le nuu, ua matua fiafia e fai le agasala. Fai mai e le se agasala laitiiti foi, e matua tele lava le agasala. Fai mai foi le faamatalaga e oo lava i le 11 itula, ae mea ese se i liuliu se tofa ma se faautautaga, ma toe foi mai pe ia Salamo ae leai. Ua matua fiafia le nuu e fai le agasala. E fai le ifo i tupua. E leaga e leaga tele le mea a le afo, le gaioiga a le tupu lea sa fai o Herepoamo, le auauna a Tavita, le taimi lea na vaeluaina ai le Malo. O le alu fausia le tupua o le povi poa aulo, tuu i totonu o Peteli, ae ave le isi tuu i luga i Tanu. O le manaoga o le tupu, aua nei nei te i ua oo i le taimi o tausamiga, ona o lea o le ituaiga i lalo o Ierusalema, leaga e o ai o Ierusalema o la i ai le malumalu e fai ai le e faamanatu ai tausamiga. I lea tausaga ma lea tausaga. Ae matamata foi, ia e fitu lelei tausamiga. O la la ua popole le taitai, po o le tupu. Me i pe ane ua avea le o i lalo o Ierusalema, ma mea e foi mai ai, faasagatau loa iā ia, ae toe foi o iā Rehoboamo le atalii o Solomona lea ua tupu i le taimi lea. Ona fai loa lea o le aikia a le tagata, fai le tupua i Peteli, aulo, povi poa aulo, ae ave le isi i Tanu ma le latou, ma lana tala, ia, o le Atua lea na taitaiina mai outou mai Aikupito. O togafiti a le tupu lea, lea la ua faaauau mai lava seia oo mai lava i le taimi lea o Osea. O taulia foi o Osea e tulai mai Osea, ua faaiuiu le nofoaiga a Rehoboamo lona lua. Ia, na, e le o Rehoboamo, o Ieroboamo lona lua. O le tagata foi e sili foi ona ifo i tupua. Lea la pei ona i ai le tatou faasoa, o le tuluiga o le fiafia lea ua na oo i ai le nuu. Lea ua faaiuiu mai i le mataupu e 7, lo latou fiafia ifo i tupua, fiafia e tapuai ia tua ese, ua le toe o i Ierusalema, lea la e mafua ai le tatou autū. O tuluiga o le fiafia e te maua ai le faanoanoa. Aisea? Leaga o lea la amata le faasalaga a le Atua. Amen. Pei ona tatou i ai. Ia, o i foi tatou te iloa ai le fai mea tonu o le Atua. Amen. Amen. Ia pei sau faasoa Toalo le talaina o le ta, ia, o le ta autū. Tai mo le avanoa i le susuga le Taitai. E faatalofa atu foi i le afioga ia Fonoti, mafuta mai. Ei. Manu Fonoti, ia ma le susuga foi ia Leatinuu Aloufou. Ia le alii faafetai mafuta mai. Ia manaia le talatalaina, teu talatalaina o le ta upu lenei afiafi Ulale. Aua e pei o le tuli pea le ta autū lea e taitai ai o tatou manatu foi, aemaise foi le faafofoga mai a le atunuu, ia aemaise foi o Samoa ma le au faatuatua. O tuluiga o le fiafia e te maua ai le faanoanoa. E ese le, e ese le maaa o loto o le nuu nei o Isaraelu. E ese le fai mea o fofoofogia o Isaraelu. E pei foi ona i ai le ta malu taeao analeila. Soisoi lava le Atua i nei mea uma e fai e le tagata. A o le fa lona faapalepale ma lona faatoatoa e mafua ai lona alofa tunoa ona i ai le faapalepale lea ma lona alofa e le mafai ona aveesea. Ae o le matautia o le mea, o le tuluiga o le fiafia, la e fai le fiafia. Ae o lo o sau le taimi e faanoanoa ai. E le faapea o nofoai le taimi lea. E pei lava o le tala a le Tusi Paia, e muamua ma saosaoa le alofa lea e alofa ai le Atua. A o lona toasa e telegese ia. E ese lenei Atua tatou te auauna i ai, tatou tapuai i ai, e fai ma o tatou Atua, le Atua e faapalepale. Ae aua ne i galo ia te i tatou e moni e saosaoa lona alofa, ae e telegese mai lona toasa, aua ne i galo la e sau lava. E sau lava i ai lava le taimi tatou te vaai ai ma tatou lagona ina le faanoanoa. A tatou matamata foi la i tulaga o mea e faia i Isaraelu, ona tatou vaavaai ai lea, o la e lava e fai lava i luma o fofoga o le Atua nei mea uma. O lea lava e silasila le Atua i ona fofoga ma silasila i ona i lona nuu o Isaraelu i le tulai mai o lea tupu, tulai mai o lea tupu, ae fai mai le tala a le paia i nisi o tupuna, ua sili le amioleaga. O le matautia lena. Ia ona tataina atu ai lea o loto o tagata o le nuu ma latou fiafia e fai nei mea uma. Latou toe valaau lea i le Atua, toe fai atu i le Atua. Tusa la ua acknowledge ia i latou i le Atua. Le Atua o Isaraelu lava lenei. Te manatu mai. Tusa lea ta te vaavaai atu i le tala lea, po o le faitau lea. Tatou te vaai atu i le toe fetagisi la e fai i le Atua. A le fai lava le amioleaga. Mea lea tatou te vaavaai atu ai, aua ne i galo ia te Atua, o se lui foi lea mo i tatou o le au faatuatua, i tatou o le au kerisiano, ina ia tatou iloa, ia tatou iloa o lo o tulimatai pea i tatou e fofoga o le Atua. E i ai le taimi tatou te lagona ai le faanoanoa pe afai tatou te faia le agasala ma tatou o ese mai le Atua ma lona finagalo. Ia, o sau soso atu lea Ulale. Faafetai mo le faasoa. Pei lava foi o le tala i le Lasalo ma le ma le mauoa. Ma le mauoa. Sa fiafia ma fai le, ia le mauoa. A o le tuluiga o lona fia, o le tuluiga o le fiafia. Lea ua oo le taimi e valaau mai le Alii, a ia maua ai le faanoanoa. Na tagi le i o ia Apelaamo, faapena, o le uiga tonu lava lea o le tatou faasoa. Faapena foi le olaga lea tatou te i ai. Afai lava e te fiafia, fai tuuinanauga o le mata, tuuinanauga o le tino, faalialia o lenei olaga. Amen. O le iuga, tatou te iu le faanoanoa. E manaia o le tuluiga o le fiafia, e faaiuina le fiafia. Ae leaga le tuluiga o le fiafia, ae te maua ai le faanoanoa. O le naunautaiga la o le polokalame, ia faaauau le fiafia e oo i le ola e faavavau. Ae aua ne i gata mai le fiafia o le tuluiga ua gata mai le fiafia, ae emo e foga le ata. Tau te iu i o i le mea lea na iu i ai le, ia la, ia le, ia le mauoa. Amen. E pei la e faapena le tala a le, a le perofeta i le Hosea lea e 8. Ona o lea la a Faailo mai le faamasinoga a le Atua. Amen. Le te pe foi na e taua, le tangi ai i. Ua uma le fiafia, ae vaai atu, o le faanoanoa le mea lea la agai mai. A la tatou o le tatou mataupu ona o le tatou taimi. Faataulia foi o le tusi nei o Osea, e i ai lona mafuaaga e tolu na tusia ai le tusi. Muamua, o le valaauga a le perofeta o Osea ia Isaraelu, ia foi mai ma le Salamo. Lua, ae matamata atu ai o le valoaga o le mafuaaga na ave faatagata o tauaina ai Isaraelu po o le ituaiga le 10 e Asuria, ona o le lē faamaoni o Isaraelu le latou osi gafeagaiga mo le latou Atua. Amen. A le vaega lona tolu, o le toe faamanatu iā Isaraelu, a Salamo ma fo'i mai, ona toe faafoisia lea ma toe faafoi lona laueleele. A se ono faalavelave, faatoa tupu i o le taimi o le Mesia, po o le taimi o le afio faalua mai o le Alii. Ae tatala mai le tatou fuaiupu muamua i le, o le a tatou matamata i auala eseese na faataunuuina ai le faamasinoga a le Atua. Muamua, fai mai ia e ili le pu. O lea ua fai isi perofeta e ili le pu, e masani ia o Isaraelu i leo o le pu. E lima taitaiina ai le nuu, mai ai o ina ua taitai mai e Mose, faatonuina i o i le tusi a Levitito. Amen. Ia le faiga, ia le iliga o le pu. O le iliga pu la Isaraelu e masani ai e faafa ituaiga leo e faalogoina ai e le Isaraelu ma ona malamalama ai le uiga o lea leo ma lea leo. Muamua, i le upu Epere taua o le tekia. O le tekia la, e pei e ili loloa ae puupuu, e le umi. A ili la le tekia, po o le leo lea o le pu lea o le taua o le tekia, e ili ae le umi ae puupuu. Mataulia foi o le pu e fai i le nifo o le a foi o le mamoepoa, le taua o le sofa. O le iliga lona lua, i taua i le upu Epelu o le Shevarim, e ili ae faamotumotu. E ili le pu ae faamotumotu. E taua la i le upu Epelu o le Shevarima. O le lona tolu o ituaiga ili, e taua o le terua, e ili faatetetete. A o le lona fa, e taua i le upu Epelu o le tekia ketola. O le ili la e umi ia ona ili. Ke faalogo ua e ili a e alu a e liga seiloga e gata mai faatoa uma la. O tuaiga ili la ia soalo iliga o le pu faa-Isaraelu. Amen. A o le ili la lea e ili ai i le pu, e tusa o le leo o le taua. I o i le tusi a Numera, Numera e 10, pe a faitau i ai e le o Levitito pe ona ou taua muamua, o le tusi a Numera, lona mataupu e 10, na e tau mai ai ma faatonu ai e le Atua Mose i le iliga o pu. Ia ma ia malamalama Isaraelu i le leo o lea pu ma lea pu. Amen. Ia e foi e tatala mai ai le pu e fai i le faamamanuina. E lua pu. Amen. A o le ili la faatetetete, e ke maua la i fuaiupu e 9 o le mataupu le 10 o le Numera. Afai foi tou te o e tau, ona ili lea o pu i le leo faatetetete. Amen. O lona uiga la o le pu lea ua aumai i i leaga o le pu lea e taua o le trumpet of war. Lona uiga o le pu e tapenaina ai le o i le taua. Lona uiga la o le leo la o le pu lea, o le leo faatetetete. O le tele ia o tuaiga leo soalo o lea ua tatou faalogoina i lenei vaitau. O le ata o le leo o le pu, ia, o le mea o le leo. Ai ia ia foi leo ua seetia ai foi le isi ma maua mai le lautele ua le toe fiafia i le alii. Sina tamai mea la e le o leo tetetete le pu ae te vai a. Aleluia. Fai mai lea o le fuaiupu lona lua. O le fuaiupu lona lua. E le i ai ka fuaiupu lona lua. Ia, e alalaga i latou. Ia. Ai ke mau foi o le Isaia e 58 foi muamua le faatinoina. Fai mai ia Isaia, fai mai Ieova ia Isaia, ia alaga tele, aua le leo itiiti, ia e leo tele e pei o se pu, ma faaali atu i lou nuu a latou solitulafono, ma e faaali atu i le aiga o Iakopo a latou agasala. O le galuega lea a Osea na fai. A le fuaiupu lea muamua i lona vaega e lua, fai mai e sau o ia e pei o se aeto i le aiga o Ieova. Yes, amen. O lo o talanoa i le fili o le a sau, Yeah. a sau e pei o le televave o le aeto. E tau ma le aiga o Iakopo, po le aiga o Isaraelu. Taulia foi a tau loa le aeto i le Tusi Paia, ia e faatusa i le i le tamā, po o le Atua, po o Ieova. E ona faatusa i ai le aumaiga e Ieova o lona nuu. Ia, e faatusa i le tama aeto e tuu i luga o ana apaau, na te aumaia lou nuu, e pei ona tauave le aeto lana fanau luga o ona apaau. Amen. A lea ua faatusa i ai, e faatusa i le fili lea sau, ona o le televave ona oo mai. Amen. Te iloa e faapena uma lava tatou. E sese loa le leo o le pu e te faalogo ai, ia vave loa ona maua taua e le fili. Ae a sao le leo o le pu e te faalogo i ai, po o le a la le televave mai o le fili, ua e malamalama i le fili. Ia pei sau faasoaso. Ia, lea ua e talatalaina le eseese o leo pu. E moni lau saunoaga Ulali, aua e pei foi lele o le leo o le leo o le pu e tatau ona malie le pu, le tatagi ma le leo o le pu e faalogoina. Leaga o le o mea ia sa aami mai ai Isaraelu le mamalu o le Atua ma afio mai ai lona mamalu. O mea foi ia sa faaaoga e Isaraelu e afio mai le Atua e tauina le taua ma ona fili. E faalogo lava i le leo o pu. E pei foi ona i ai le faatoilaloina o Ieriko ia. Tatou vaai lava i le faatinoga a nei a mea nei o pu, i leo faatagitagi ma leo ae afio mai ai le Atua na te tauina le taua. Ona e pei ona e saunoa Ulale, ua lea fai mai e ili le pu, e sau o ia e pei a la e faatusa e pei ona e saunoa e faatusa i le fili. E le o se aeto. Pei foi ona tala a Tusi Paia i Mataio na e sau o ia e pei o se leona tagi, e pei o se leona, ia lea foi e sau e faatusa foi i le aeto ona o manu malolosi ia, e sili lona malosi e faatusa i le Atua soifua. A oo foi la ina sau le manu lea, e matautia foi le osofaiga mai a le manu pe a toe oso, pe a sau le manu i lona malosi. Lea foi la e faatusaina ai le malosi ma le saua a le fili, le toe foi mai a le fili e pei o se aeto i le aiga o Ieova. Vaai, e sau e attack le fanau a le Atua, le fanau a le Atua o e o lo o faia le finagalo o le Atua. O le gaoioiga lea a le fili lea e fai. Ina ia tatou iloa lelei la, tatou faalogo lelei ma tatou usitai, ma tatou lagona le leo, le leo o le Atua e tatau ona tatou faalogo ai. Ia, a tatou masani foi i le leo o le Atua, tatou te lagona lelei lava. Pei foi o le tala a Ioane ia, i le Ioane 10, ua iloa e au mamoe le leo, ua iloa foi e mamoe le leo o le leoleo mamoe. E faapena la le eseesega o mea tatou te iloa ai, o le uiga eseese ma leo tagitagi o lea pu ma lea pu ma lea pu. Ia, e i ai ona uiga eseese, matagofie. Ia, pei o sau susu atu le ulale. Viia le Alii. Faafetai mo le faasoa. Fai mai e vave le sau o le aeto, ae faatusa i le fili. E muamua, ona ua soli le feagaiga, ua latou soli lau feagaiga. Lua, ua fouvale i au tulafono. Vaavaai le tulaga lea, ua fiafia e soli feagaiga, ua fiafia e fouvale le tulafono, ma fiafia ia e fai le agasala. Amen. A lea la ua oo mai i le tuluiga e gata ai le latou fiafia, ae vaavaai atu o le faanoanoa, aisea? Lea ua faataga e le Atua le fili. Amen. E ui lava o lea o mai le aiga o le Atua, a leaga e tatau ona tupu le mea lea, leaga e se i aoaiga ai le nuu. E matamata le fuaiupu e 2 agai i le fuaiupu e 4 Soala. O le upu o le tagi a Isaraelu. Muamua, lo matou Atua e. Aisea? Leaga o lea ua vaavaai atu, o le faanoanoa le mea lea la latou feagai, o puapuaga faigata, o le faamasinoga le mea lea o le a latou feagai, lea ua gata le latou fiafia. Ae a? Ae fanau mai loa le faamasinoga lea. Amen. Fai mai lea o lona lua, o Isaraelu i matou. Tolu, ua matou loa oe. Pei lava o le tagi a le toatolu a taupou foi ia e toalima lea na ua oo i le taimi ua sau le faatoa faiava ae tapa atu i moli, ua matua lipiola ma se moli e ola, a ua asu faa oo loa i o, tapa atu ae fai mai le, fai mai le leoleo faitotoa, ou te le iloa outou. Se na matou iloa oe, a o lou suafa na matou faia ai. Mai leai. Amen. Faapena uma le tagi a Isaraelu lea ua oo. Ua latou, o upu o le latou tagi, lo matou Atua e, o Isaraelu i matou. Ia, ua matou iloa oe, tagi a le tamaitiiti foi lele. Daddy, daddy, you are my daddy. Aisea? Leaga o lea ua vaavaai atu, o le a lafoaina i, e, i, ona ua lafoaina e Isaraelu le mea lelei, le mea lelei. Le mea lea lea na filifili e Maria, ae oso ia Mareta, Ia e le faapea e leaga le mea lea na oso ai Mareta e tapena ia le fatuaiga. Ae fai mai lea, ua filifili e Maria le mea lelei. A ua pupū tele lou loto Mareta, i mea le aoga. O le mafuaaga lea fai mai ia, ua lafoai e Isaraelu le mea lelei. E se mea lelei mai le Atua ua e afai o i ai se taleni, so ua lafoai e le na i ai le tasi le mea lelei, o le mea alofa mai i lona matai e alu e galueaiina. Ia leaga e fai manatu. O le lafoaiga la lea o le mea lelei, e le gata ina latou tani i le Atua, ae ona ua latou lafoaina le mea lelei mai le Atua, fai mai lea, e tuliloaina outou e le fili. Ua latou tofia tupu, ae le mai ia te au, o le Atua lea. O le filifiliga e aunoa ma le Atua. Tolu, ua tou tofia alii, ae latou te le iloa Ieova. Fa, ua latou faia le tupua e fai mo latou atua i le aulo ma le ario. Fai le latou tupua aulo lea o le poipoa, tuu le isi i Peteli, ae ave le isi i Tani. A ua tiai ai le Ieova le Atua, le latou fiafiaga lea sa fai. Amen. Lea la e fai mai le fuaiupu e 5, Samaria e, ma lana tamai povi aulo. Fai mai ua noti lilii. Lea na faatuina, fausia ma faatuina e le tupu muamua o Ieropoama. Amen. E te maua i le tala lea le muamua le tupu e 12, fuaiupu e 26 le 33, i te faitauina, te malamalama lelei ai i le gaoioiga a le tagata lea o Ieropoamo. Lea la ua mulimulitai ai le toasefulu lea o ituaiga. Ia pei se u faasoa soa atu le fuaiupu e 7 agai. Toe tagi ai le Atua. Toe tagi ai Isaraelu. Ae o fetagisi ma toe faailoa atu latou. Ioe. O matou lava o lau fanau, o matou lava o Isaraelu. A o la e fai le amio leaga, a. Ioe. A lea ua tagi i le Atua, se i vaai la i le taui lea ua aumai, a. O se taui o le faanoanoa, o le maletoi lalo popo lea ua i ai le nuu, a. Ona ua, o le totogi lea o latou amioga, a. Ia, e pei foi ona tatou vaavaai atu, o le totogi o si au agasala ma si au mea e fai, e totogi, a. Leaga e totogi le tau o le mea. E le mafai lava ona le totogia le tau, onosai ai. Afai la e totogi le tau e le Atua, ia, ia e onosai ai i le totogia, aua e pei lava ona i ai le nuu o Isaraelu, latou lafoai e pei ona e saunoa Ulale, le mea lelei. Le a se mea lelei mai le Atua? O mea lelei e tele na faia e le Atua ia i latou. Ae ua leai lava se isi e manatunatu i ai pei o lea e i ai i totonu o le fasifaitau. A, se i faapea ifo, se i feliuliuai le tofa ma se utaga mamao, a, e vaavaai, a o se toeaina foi, a, matua, a o se faifeau, a o se isi foi o i ai, la e i totonu, a, lea e i totonu uma i ai, se i liuliu se tofa, e, ua tatou lafoai le na aumaia i tatou, a, e tatau ona toe tepa i ai i o, a o le mea lea ua fai, ua leai lava ma se isi, ua leai se isi. E lea la tatou te vaavaai atu i le toe tagi, ia a lea ua fai mai, e la, ua lafoaina oe, a, inoino le Atua i mea ua faia i Isaraelu e faailo atu ai le faasagatau tele i le Atua, a, o mea lelei ma mea tele e faia e le Atua, ua galo mea lelei, ua galo, o mea lelei uma na faia e le Atua, ua galo i le malosi ma le matautia o le agasala ma le tuuinanau ua fiafia i ai. Ia. O le ata foi lea ma le faasinomaga mo i tatou, le fanau a le Atua, le au faatuatua, ina ia avea le finagalo o le Atua tatou te olioli ma tatou taofiofi uma ai i le alofa ma le agalelei o le Atua faasoa mo i tatou i le aso ma le aso. O se Atua fai vavega, o se Atua alofa, na te aumaia ia te i tatou, ae oo loa foi ina tatou faasaga ese ma fai o tatou ala, ia o tatou lagona foi le tatou mafatia, ma tatou toe tagi atu ia te ia le Atua e alofa mai, e pei o le tagi a Israel. Ia se au susu atu lea ula. E lelei lou tagi i le taimi lenei lea tatou te i le alofa tunoa. Lelei le avanoa. E lelei la lo tatou tagi i le taimi lenei, o lea tatou te i le alofa tunoa o le Atua e fai ai le tatou filifiliga, ina ia aua ne i maua tatou i le faanoanoa. Ae manaia lo tatou tagi i le taimi lenei, fai ai sa tatou filifiliga, a tatou oo i le tuluiga e gata ai le tatou fiafia, e faaauau la le tatou fiafia. Aisea? Leaga o lea ua tatou talia Iesu Keriso, ua fai le tatou filifiliga i le taimi lenei. Ae leaga le tatou tagi, tagi oe pei o le mea lea na tagi ai le mauoa, sese ia o le nofoaga na tagi ai. Ae faafetai i le taimi lenei, o lea tatou te i le alofa tunoa o le Atua, o lea tatou te i le taimi o le tamai mamoe a le Atua na fasia. Ae leaga le tatou tagi, tagi ifo i luma o le leona o le ituaiga la ua nofo mai i le faamasinoga. Amen. E lelei lo tatou tagi i le taimi lenei, fai ai se tatou filifiliga e avea Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, o ia o le tamai mamoe a le Atua na fasia. Amen. Leaga e i ai le taimi e uma ai. A o gata mai la i le fiafia, ae faasolo atu, aua ne i maua i tatou i le faanoanoa, ona tatou te faafesagai lava ma le leona o le ituaiga o Iuta e tusa ma lana faamasinoga. Amen. Ona tatou oo lea i le faanoanoa. Amen. A o le manaoga, ia tatou oo i le fiafia. Le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale maia le fiafia o lou alii. Amen. O le fuaiupu e 7, o le luluga a le nuu, lulu le matagi. Amen. Lako le manaia, vaavaai lelei. E tatau ona o e lulu ia le faatoaga, ae lulu lulu le matagi. Ae sau le seleselega, selesele le afa. Fai mai o lo o faatusa i le fausiaina o le latou tupua, ma latou ifo ma auauna i ai. Amen. Le luluga lea, le lulu le matagi. Ae a talanoa mai le Tusi Paia i le matagi, symbol of power of God. Amen. Praise the Lord. The, or the symbol of Satan. Lona lua, lona tolu. E talanoa foi le breath of life. O le manava ola, le matagi. Amen. Ae te matamata i e faatusatusa i le mana po o le matautia o le Atua le matagi. E faatusa foi i galuega a Satani i le tonu lava la. Tusa lea la e faatusa le luluga i le matagi, o gaioiga a le Satani e o e fai le tupua, ia ifo le tupua, matua olioli i le tupua. Amen. E te maua i oe le Isaia 11 fuaiupu 15, pe a e faitau i ai numera e 11 fuaiupu e 31, ia o le Ioane 3 fuaiupu e 5 e oo i le fuaiupu e 8, o le Efeso e 4 fuaiupu e 14, o le Iuta, ia fuaiupu e 12, ia ma nisi tusi na e taua mai ai le matagi. E matamata i ai, o le afa, ia, tatou te iloa uma le afa, na ona oso lava valelia, ae maua ai fale fou o isi aso. Ke maua ai o le Isaia 15 fuaiupu 13, Faataoto muamua fuaiupu e 27. O le lua le tupu e lua fuaiupu e muamua e 11. O le Iopu e 37 fuaiupu e 9. Isaia e 5 fuaiupu e 28. E fia matamata ma e faitau i le afa. Amen. Luluina le afo ia le matagi. E fua mai i le afa. Koe selesele i le afa. Ae aumai le uiga. O le latou luluga lea lulu i le faiga o le tupua. Amen. Fausia le tupua. Ae emo e foga le latou seleselega. Ua ifo toele a i ai. Ua le toe foi i Ierusalema. Amen. O le fuaiupu e 8, o le i ai o Isaraelu i ne ese, fai mai o le ipu e leai se fiafia i ai. Te toa, te iloa tatou o le tala a le Tusi Paia ina ua filifilia Saulo. O le ipu ua filifilia na te momoli lou igoa i nuu ese. O oe ma au, o le ipu filifilia a le Atua. Amen. Ia pei sau faasoaso a tau ni tatou mai luga, manaia tele le faalamaiga o le o talofa i le Atua faapalepale ma le faatoatoa ia Israele. Mai tusa o latou faia, le pe ona fai mai le faipule i luga le la ua oo atu agai i luga o te sau e Ia, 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 ia. Ua latou faia ia ia le ia ia tupua, ua latou faia ia e le tufuga, ua faia o ia e le tufuga, e le o le Atua lava ia. O le mea lea na nuti lilii e nuti liliina ai tamai povi. Ia. Mea mai e oo i mea ua latou faia. Faapea ea se mea na fai mai le Atua e fai. E le o le finagalo foi o le Atua. Tele foi o taimi tatou te fai ai me, i isi mea. E le o se mea mai le Atua. O le mea o le faikupua. Oh, e fai e tatou lima, e fai o le tatou atamai, fai o le tatou poto. Ae le mai le Atua. Mea e taua ai, le tatou faalogologo i le finagalo o le Atua. Po o le a le mea e fetalai mai le Atua. Manaia o le iuga lea e oo i ai. Ua outou lulu le matagi. O le, ae tua mai le mea tua i le afa. Ioe. E matautia pei ona e saunoa, o le e aoga foi le afa. Leaga o le, e i ai le upu a le atunuu, a mavae le afa, ae taoto maninoa, ae, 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 ae sau le maninoa. O tua o afa, ae ae lumanai mai le maninoa, ia, ma, e pei foi e i ai le soifuaga ia, a mavae atu foi ia fa, ia tutū mea fou. E faapena foi la le finagalo o le Atua, e pei ona faata mai ia Israel, ua latou lulu i le matagi, ia ae tua mai le mea matautia le cyclone lea ua oso mai. E leaga o le Atua e faapena, na te matua aumaia vaega ia i le tagata le usitai ma le faalogo, ina ia aoaʻina i ai se mea lelei e tupu mai ai. E pei ona e saunoa ula maua le avanoa, tele o le opportunity, le aumai a o tatou ola. Leaga e le, e pei ona e saunoa ula e le faia se atamai, e le toe i ai se excuses i luma o le Atua i le taimi e tulai ai. E oti faamasinoga. E le toe fai se salamo i le tuugamau. Lea tatou te aga atu i ai Samoa. Manaia lau, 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 lau faasoa ula. E pei o le tulaga tonu lena, e le toe i ai lava sa tatou excuses. Pau lava le mea, o le taimi lenei a o maua le tatou avanoa, ma le alofa tunoa o le tatou Atua. Lea la tatou te i le fuaiupu le 7, i le fuaiupu e 8 lea ua tau mai, Ua, fuaiupu e 8 lea na ta. Ua faaumatia Israel, latou, la, latou te i ai nei i nuu ese, e pei o se, o se ipu e leai se fiafia i ai. Oh. Alofa ia vaai le, ua, ua oo, ua ave i nuu ese, ua faaaoga e nuu ese. Mataulia, le a tatou vaai atu o le ipu tatou na faia e le Atua. Atoatoa ma lelei. Ae e leai lava se isi e fiafia i se ipu e taumafai, ae vaai atu e matogitogi, ma taetaei. O le mea lea ua ia Israel, tautia le inosia o le ipu lea ua i ai. Ua mataetae, ua matogitogi, ua leaga, ae vaai, inoino ai le Atua e taumafa ai. Ae leaga o le filifili, o le filifili tatou o le ipu e tauleleia, e ave ma momoli le finagalo o le Atua i lea nuu ma lea nuu. E i ai foi auaunaga i tatou o faatino le finagalo o le Atua, i tatou o ipu, filifilia i tatou, aemaise le aufaigaluega a le Atua, o auauna a le Atua, o ipu, na te momoli le talalelei. Ia lau fesoasoani lea ula. Viia le Alii, faafetai i le faasoa. Mafuaaga tonu ai le na tuli ai e Ieova ia Ieremia i o i le fale. Fale o le faiipu o mea. Ale matua matamata lelei ia. Fai mai sau ipu kofe, fai matamata a o fai le galuega a le faiipu o mea. O le Atua o le faiipu o mea. Ae faatusa lona nuu o Isaraelu o le ipu. Ia, mali. Amen. A le manaia ia o le talaga i ai. O le fesili pe mata e toe faaaogaina se ipu ua tae ma se ipu ua laulua, po o le a lava le tuaiga ipu. A le manaia ia o le tala lea i le atoaga o le tala lea. La e nofonofo ai Ieremia ma maitau ia le faiga. Ae vaai atu lava Ieremia la ta le fa, a lea faitau atu le oka, toe tasi lava le ipu. Ae guti loa ma le ipu le lima o le faiipu o mea. Manatu loa le faiipu o mea, o la e i ai le ipu lea na laulua, o la e faatoa togi atu lava i fafo i le faamalama. Puna loa i fafo, alu aumai le ipu, toe tuu i luga o le mea taavili, toe fau ai loa le ipu lea e pei o le mea la i lona mafaufau. Amen. Faapena uma le Atua o i tatou o le ipu, fausia i aao le. Lea la, o le ipu na tauleleia, o le ipu lea a le Atua o Isaraelu e mitamita ai Ieova i le lalolagi, o lana ipu. Lana ipu, o le ipu e auro. E le se ipu o mea, e le se ipu a siliva, o le ipu auro. A lea fai mai, ua le, ua avea ma mea ou te le fiafia i ai. Aisea? Sese le, le matai lea ifo, le faaaoga i ai le ipu. Sese le tupua ua faaaoga i ai le ipu, e faainumia ai le tupua e leai se leo, e leai se ni mata, e leai se a. Mafuaaga lea fai mai ai, ua leai sou fiafia i le ipu. Amen. O faapei mai le tatou ipu i Samoa. Amen. E toe faaaogaina e le Atua le ipu ua laulua po ua tae i le taimi lenei, ae a oo loa i o i le faanoanoa, e le toe mafai la, aisea? Leaga lea ua ta le taimi o le Atua ua uma. Amen. Amen. Ae avea le lea foi ia, avea le faaletonu o Isaraelu i le taimi lenei. Amen. E fai ma toe fafagu ia te oe ma o faapei mai lau ipu. O sao le matai o gae te asu i ai lau ipu. Amen. O le alii lea na fai ma tautuaina a Farao, o le tagata na na laveaina Iosefa. Ua mala le fai le, le kuka. Ae faeaina le le a foi ia, le tautuaina. O le tofi foi lea o le tama o Neemia, o ia o le tautuaina. Na te momoliga le uaiga a le tupu. Faapena uma ai tatou. Amen. A la tatou o le fuaiupu e 9, le fuaiupu o le fuaiupu 14 leaga o lea la i le tatou taimi. A o le aotelega o le 9 agai le 14, o lo o faaali mai ai iā Isaraelu, o lo o, o lo o faaali mai ai Isaraelu, o lo o faia ni feagaiga ma isi Malo, ma faia ai isi agasala, ma o le mea lea na iu ai ina faaumatia o ia. Osi ngā feagaiga. O ai le, le Atua lea ua osi feagaiga ma, ma Isaraelu? O le tama'i povi po'a auro, lea ua osi le latou feagaiga. Ae tia'i ai Isaraelu, e tia'i, tia'i ai Ieova. Amen. E faapena uma ai tatou. Malie. E le mafai ona tatou saofaga i le ola e faavavau, pe a tatou le osi, a tatou le osi feagaiga ma le alo o le Atua po o Iesu Keriso. Amen. O le taimi tatou te talia ai Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, Amen. O le taimi lena ua osi le tatou feagaiga ma ia. Amen. Amen. O le tatou osiga feagaiga la lea, ua mafai ai ona tusi lou suafa i le tusi o le ola, po o le tusi o le tamai mamoe. Amen. A lea la e fai mai, ua latou osi feagaiga ma tupua, ma ua fai ai le agasala. Amen. Ae a, ae fai mai la, ma o le mea lea, na iu ai ina faaumatia i latou. Aisea, sese le matai ua latou osi feagaiga, ua osi feagaiga ma tupua. Ia pei sau faasoa so alo, ia faauma atu lea o le tatou. Ia. A la ai a le tupu lenei afiafi. O talofa i le Atua soifua. O tatou Atua o le na faalofa ia Isaraelu ma taitai mai Isaraelu. Le tele o tausaga taitai lona aao, puipui leoleo Isaraelu, fafaga, faainu. A o le a le mea lea ua tuā i ai le latou amio? Ua tuā i le i mea inosia ma mea le tatau. E feagai le Atua e pei o le upu foi lele e masani a le atunuu, e le feagai se atu foi lava le gagana Samoa, ia, ma se tupu po o se tamalii. E feagai le Atua soifua ma se tamai povi. Latou te, e feagai le Atua ma se tupua le gagana. Ia. A o se maa, leai. O i tatou tatou te feagai ma le Atua. Leaga o i tatou o ipu filifilia i tatou. O i tatou o le aufaigaluega faatasi ma le Atua e pei o le fetalai mai le Afioga a le Atua. O le mea la lea e manaomia ai e le Atua i tatou, ina ia avea ma matagofie i tatou o se ipu e feagai ma lona suafa, e tauasuina ai le vai lea. Taumamafa ai ne e fia manaomia le fesoasoani ma fia taumafa i le vai o le ola. Le gata i lou manaomia le Atua se vai e faainumia ai lona finagalo i le tagata na ia faia. Ae fesagai le Atua ma mea ua fai e Isaraelu. Se vaai le matautia o le mea lea ua fai mai le Atua. Ua e faagalogalo i Isaraelu, le na faia. Ua outou faagalogalo Ieova, o au lenei, na ou faia outou. Ua faatuina o ia, ua faatuina e ia o malumalu, o Iuta foi ua faateleina o aai nofo olo. Se vaai mea ua faia. Ou te tuuina atu la le afi i ona aai. Ia vaai le iuga o le mea lea pei ona i ta, le taautu. Tuuina o le fiafia. O fea ua fai ai? Samoa, tatou te le tu faamauga. Leai so tatou malosi, tatou te mafai ai ona tatou faia pea le agasala ma le tuuinanau i le lalolagi, a o sila, sila pea fofoga o le tatou Atua. Se vaai, ua faaumatia ai, e oo i maota, ua faaumatia e le afi, faaumatia e le Atua soifua. Soisoi le Atua i le tagata na ia faia i lona finagalo atoatoa. E lau fesoasoani lea lale. Ia le Alii, faafetai mo le faasoa. Le uiga tonu lava lea o le ta faasoa i lenei afiafi. O le tuluiga o le fiafia e te maua ai le faanoanoa. Amen. Amen. E faamata e le fetaui. Le isi foi le, ia aua ne i tatou iu i le faanoanoa. Ae tatou te iu i le faanoanoa pe a sese le tatou filifiliga i le taimi lenei. Pei ona ou taua, e taua le tatou taimi, tagi i le taimi lenei ma tatou saili i le taimi lenei. Amen. Manu o maua lou avanoa mo le tatou avanoa. A lea fai mai, na iu ai ina faaumatia mea uma. Na faataunuuina le polokalame lea a le Atua. Amen. Na latou fiafia ma olioli, ae emo i foga le ata. O le taimi na tuua, na oo i ai le tuluiga o le fiafia, emo i foga le ata. Ae sau Asuria ave faatagata o taua. O le a? O le ata lea o le faanoanoa na oo iā Isaraelu. Amen. Ua lata le taimi o le hae ai le tafeaga. A le tagi lea e tagi ai i Isaraelu, aisea? Ua ta le samala a le Atua, ua oo i lona taimi, Amen. Ea, e faataga ai Asuria e mai ave faatagata o tau. O le tuluiga la o le fiafia na oo iā Isaraelu, ae maua ai lo latou faanoanoa, ona ua ave faatagata o tauaina i latou e le tupu o Asuria. E oo mai la le taimi lenei, fai mai nisi la ua foi. Ae pau lea o ituaiga e 10, e le i ofiso mai e le Tusi Paia lona toe faafoiina. Na o ituaiga e lua, na o le ituaiga o Iuta ma Peniamina. O le tuluiga o le fiafia e te maua ai le faanoanoa. A o le naunautaiga o le Atua ia te oe ma au, o le tuluiga o le fiafia e faaauauina ai le isi fiafia. O le a? O le tatou ulufale atu i le ola e faavavau. Ia Samoa, o le tatou auaunaga lena le Global Kingdom TV Channel, ia faatasi ai ma le RCTV Samoa, ia e tusa ai ma le polokalame a le Laa o Ai a le Tupu lenei afiafi. O le Laa o Ai a le Tupu, e te le maua ai se faanoanoa. O le Laa o Ai a le Tupu, e tatou te maua ai le fiafia. Faafetai tele lava Agaga Paia i lau upu lenei afiafi. Faamanuia i le faafofogaaga o si o matou atunuu. Le Atua, ia i ai au faamanuiaga, i ai lau faamalologa i si o matou atunuu. Faamagalo so matou faaletonu, a ia tumau ia te oe le viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, mai ia te i maua nei, ia, o le a foi se leo ua le tautamalii i lau faafofogaaga Samoa, ia e matua atu i ina, a o le naunautaiga ma le manaoga o le polokalame, aua ne i fano i tatou, a ia tatou maua uma le ola e faavavau e ala i le talia o Iesu Keriso e fai mo tatou Alii mo tatou Faaola. Ia, mai ia te i maua nei, mai le laumua i Wellington, ia manuia tele a toe alumaga o lenei afiafi, ia i ai le agalelei o le Alii. Ia faatofa soifua manuia lenei afiafi.